Vieni a giocare con la da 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 Basta Basta Tu disegni o non devi nominare? Esatto Sei finissimo Ciccio andando a disegnare Devi disegnare tu adesso Ok ci provo Ok io devo nominare Ok dai In inglese La parola in inglese però eh No eh No no In italiano eh In italiano Pino Quattro parole Le lettere Pino Non è Pino Eee Pipa Una pipa? Che pipa conosci bro Pippa pipa Bro No è che brava Eh madonna Questa cosa ti fai di acidi Si Acidi Acidi si Eh si di si Bro non lo so Che cos'è sta roba Eh non so Svastica No Ho idea ho idea Aspetta no Questo qua Tubo Si No Tubo No però Tubi Si Eh amica ma fanne due Ma non ma Trecciati Uno sembra che cazzo è Leonardo da Eh non so Cos'è una Cos'è No no Ha selezionato l'altra No dai No dai No ma non la posso mai Non so cosa fare Lorenzo ci Non so cosa fare Aspetta c'ho questa cosa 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 Questo è Guardalo bene no Cos'è Cos'è questo Guardalo Ehm Scrivi E un E un Ehm Ok aspetta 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 E un libro E questo è un libro Lo dico io Questo è un libro Ok allora Eh Cxcx Aspetta che devo impegnarmi Quanto tempo c'ho? 50 Che cos'è? Aspetta Aspetta Ragazzi che cos'è? Però devo dire che Lorenzo è molto bravo Di segnale ragazzi Grande Ha fatto un libro Ha messo un testo perfetto Poi sei un grande bro Bravissimo Questa è veramente wow Questa è una cosa in Sicilia Conoscete bene Mi è sparita Tocca a te adesso Mi ha tolto il disegno Che faccio schifo Chiuse una porta si apre un portone Non sbagli la parola quindi è un porcone Ma che c- Uscita uscita Ma bene è possibile Allora io Allora lui gli escono Frasi come Castagna Gnagnagna E io devo indovere Castagna Gnagnagna Io non mi ci uscite Lui ci riesce Ma perché non mi è Pinto Hai vinto tu bro Non è impossibile Ho vinto io Sono forte Sono forte E' duro Battermi Perché mi chiamo In quel modo lì Bro non so cosa Come faccio Non è impossibile Allora Pino Albero Uscita Cane Strada Tesoro D'Oriente Io veramente Non so come fare Scala No Bambù Sì Bambù Bambù Non ci credo Io non ci posso Impegare Come ho fatto Indovinare Bambù Da quella cagata lì Perché in realtà Non è una cagata Ma è veramente Bella Ma poi Bambù Non si scrive così Schiai Bambù Con due O Credo Vabbè Era quella che avrei scelto L'AZB Casa Allora Aspetta Gola Madriarcale Supermercato Ma se Sì No No Mario Lago di Garda Allora bro No Però io non so cosa fare Come si fa Come fa a scrivere Allora Una cia con tre Come bocca Allora Parlare Presentarsi Presenta Suonare il citofono Salutare i semafori Casse Ballare Allora Allora Ballare Ti do l'indizio Perché è impossibile Se uno balla sempre Che fa C'è per uno spettacolo Acidi No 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 Droga totale No No Limbo Calypso No Vale Piroettere No Allora Uno ha uno spettacolo Tu per essere bravo Lo spettacolo Che fai Devi Pagare No I tuoi amici No No Provare Sì Yes Grazie Allora Tu dimmi Cosa cazzo Dove ti segnalare Su provare Dimmi tu Eh provare Non lo so Non è un oggetto È una cosa che si fa Questa ce la faccio Stai tranquillo Vai Questa è easy Bravissima Vai Vai Comunque bro Hai Hai Pro Sei Hai Disegni Disegni Veramente Bene Mamma mia Ragazzi Che E chi vince qua Ha fatto L'artistico E chi vince qua Vedo un ciccio Vedo un cene 130 Tra l'altro Complimenti 130 Pro Preparati Presentazione Astro Giovanni Pelato Bocciato A scuola Cravatta Cravatta Cravattaro Cos'è sta roba? Ho messo una cravatta E la cintura Il cappello Lui è Elegante Vai Mi faccio veramente schifo a disegnare Però mi faccio capire sempre Mi faccio sempre capire Elegante quel tizio Il fatto è che bro Mi dà fastidio che a te esce Pallone da calcio E a me esce Anima gemella Che cazzo devo fare io? Niente Basta con questi libri bro Ciccio Ciccio non lo legge E' per mettere una scritta Questo cos'è? Questo Un numero? Sì Però vuol dire che è Paragrafo Eee Vai Yahoo Bravo Ciccio Anzi questa l'hai vinta L'hai vinta meritatamente Ok Cane Bro Pene Lana Uomo In un panetto di burro Eee No Quadro Quadro No Se non è un quadro E' una foto Yes Yes Un ragazzino fa la dabba davanti al sole Un albero Certo Guarda che bello che sono al sole Poi dabba capito Allora Ok Questo è difficile Vai Due persone Io Ok La VJ Ok Ciccio Ciccio Ok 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 Youtube Mio Youtube Ciccio Ok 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 Youtube Mio Youtube Mio Youtube Ciccio Cos'è questo Eeeh Spicci Eeeh Altro modo per dirlo Eeeh Dai Eeeh Dai Altro modo per dirlo Non mi sta avvenendo Non mi sta avvenendo Welcome Ciao Davide Dai No mi sta avvenendo Eeeh Aiuto Dio Eeeh Ciccio E quando Quando CENTESIMI Sì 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 Morsso Eeeh Ok però Al passato Al passato Mors Morsa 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 Morse Cascina Piscina Eeeh Uscina Sicilia Cantina Uccelli Crono che è impossibile Grandissimo Indovina così 130 Si vola Ciccio Uccelli 130 si vola Con gli uccelli Ciccio Austro-ungarico Lorenzo Palla da bowling Vabbè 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 Crono che Vabbè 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 Vabbè